Lamsogo norokno haine hai kongprok khini tag and entertainment YouTube channel atomsa ang ma phaika je khoroksa takuk ni YouTube channel je abo tiprasam nagari ang kisa channel ni bumung manayana tiprasam music YouTube channel rozakha ke bini bumung le saimalia tamusaka copyright dengan hanya ngasuk nadia hanggai galai nami tongma hangga bini channel angka terminated ngi thangka mane channel hack ba delete ngi thangka hangga abono tui tapuk bonayo je bini channel tesa kikli mahane bagai tweet khaidin cho tweet khaidan kai kikli khaimana kubiko inke iko takuk naine dibo koi sai tongo inke bini sawon nang kanari siwana Mampir TV YouTube channel itu ngoi channel ini hack nih mana delete nih thangka kita tay dong nih asgana sekamja kita mungkin kita support nanggung kita Angkai bini sikla katsuk mangpil TV ini tunggu incaw Angkai orang tweet kladin incaw takuk ni bumung kaba tori te perma bini channel bo kosto khlai 3 year bo bini channel samung khaigan chok tei gai 93k bini channel 93k angjak geu jaga tweet khalen bagai nok jotono takuk hamit no to sinibo gai o takuk Hamid niyang tike tweet khlaijak inke norok bobo haike tweet khlainai ang norok no abo phunuknai do screen no inke norok ko video no nai tong dipul ni pai thak jara uje takuk je Hamid ja jagao tweet khlaika obo haike norok bo tweet ma khainai kaitor khairo ka kai YouTube timni jari tewi sebin channel kifli paimano ge angrona je tweet khlaijak norona anda screen a phonok nai ge tweet hingkai nai di o jaga bo om haike tweet khlaijak kha o jaga orobor khlaika my channel is terminated without any reason I already aware with all the copyright rules and community guidelines by YouTube. I request to you, please review this problem in depth. Nisijak channel ni URL o jaga tongo channel ni URL ade takuk torit ni inge abon bagai norok baba haike tweet khainai ngana di angno sawana obono a channel je ajaga je tongmani abono nadi oma haike copy khaisidi Oma haga copy khlaiei aro copy khaigalada copy khaiei yaknai nini je unko tweet nini tweet to hangai tweet thangai aro thangai plus icon click khaiei nang unko ma khainai tweet ma khainai gangono kisisa screen a phuno giriwa yang tabo mobile screen a phaiga do phaimani yablong rama phuno gane je tweet nai angaro charge khlaika geopon kani tweet gang khlaipe ka do already 7 minute chekang ang tweet khlaika ngai kotal ke baba heke tweet khlaina ngai obo plus icon click kai o jaga tweet click khaidi go jaga plus kang sedi team YouTube do edere chekang ready awanya bala ngai team YouTube ko phaika bono Gaban jaglo ga jagawo je porano copy tu namna paste ma khanya wa ke iko oma haike
page khaiui norok sakao oro tweet khairedi o jagao omo haike te hingke ang duibar tweet khlaijak tingkha omo haike tweet khlaika hingka kai mane YouTube rok tewaisa a channel no kifli paino rwna tongo hingke norok nukha na je bobo haike tweet khlainani takruk torik tebarmani channel hack ba deleted wngui thangka aboni tweet ni video swnamani hingke norok o video no manchak share khlaidi omo haike chwng takuk tei bukhuk song mililai thanchangui bini channel ni bagi phaidi chwng YouTube team no tweet khlailaiyano tweet bobo haike khlainai norok nukha na omo haike khlaidi kha khlai bini channel kifli manthun kaitoni hamari bini sako klai situn ini bagi musukno jotono hambai bye.